80 jaren geleden komt er nog niet zoveel. Veel geld of geen cent. Je was niet als gewend. Mine was 14 jaar. Ze stond altijd klaar voor de rauwe neer, want ze ook niet meer. Mientje van den Dik, Mientje van den Dik, mooiste meid van het dorp, mooiste meid van het dorp. Op een zekere dag, het was een hard gelach. Vader kwam toen thuis, werkeloos en arm als een luus. Ze moest toen in de kost. Het was nog niet opgelost. Ze was een grote twist. En ze weer zwanger van der beest. Mientje van den Dik, Mientje van den Dik, mooiste meid van het dorp, mooiste meid van het dorp. Schande in het dorp, de messen scholden der lurp. Ze weer ook nog ontsloegen en het dorp uit de jouwen. Mientje van den Dik, Mientje van den